Ami khan etia etu video update kura tu Misba de kiman viewers khan ase, ekdum sob logote thank you koi ase. Apni khan comments kura pra, aro apni khan view kura pra, ami khan Misba family bishi aro pra Isor laga ministry de apni khan pra encourage kura pra, support kura pra, bishi Isor laga presence atma de ami khan bishi enjoy kuri ase, bishi thank you ase. Aro nurukhi kena apni khan ami khan ke comments kuribi enaka kobole mon ase. Aro kiba encourage kuribo thakile bi apni khan kuribo paribo kobole mon. Email prayer request kura khan, WhatsApp de prayer request kura khan, ami khan every day apni khan logot reply nidile bi, ami khan family members khan apni khan pra prayer request bota tu hodai din prarthana kuri di ase de kobole mon. Aru bi kiman new subscriber khan kiman khuli kena sai ase, apni khan ke bi aru bishi khushi ase de kobole mon. Aru etu update kura tu ami khan revival dibole ase Misba de, November 4, 5, Friday, Saturday de revival dibole ase. Etu pra etu khuli kena kiman manu pra etu update kura tu sabo. Apni bi time olai kena ahibole apni ke bi invite kuri ase. Aro apni sai thaka khan kunba friends khan ke bi aro loi kena ahibole bi apni pra friends khan ke loi kena ahibole bi apni ami khan Misba team pra aro encourage kuri ase. Aro aji ahi thaka khan bi time olabi de kobole mon. Aji kiman jon ahi kena ase. Ami khan khali revival he nohoi, para tak cha dam di refreshment bi dibole prarthana kuri thakibo. Kauri ekta katibo naki? Kinaka? Kunba family pra dibo kwa? Advance ekbar clap kuri diba ibi. Okay. So manu, etu din tu ahibo pare bole prarthana kuri thakibo. Speaker laga tu naam nokobo etia. Surprise thakibo. Etu laga revival, this year laga revival tu surprise thakibo. Aro December 1 di, December 1 nimite charta gauri pali ase. Kunba ke ting, kunba ke matha. Alag alag roast fry he kuri kena dangor table rakhi kena khilabo. Spoon he dibo. This time Pastor Abi bi bishi khushi pai ase de. Moi baba na ase, tai laga wife bi ani bole ase. Praise the Lord. Hallelujah. Etu pra ami khan sob manu prarthana di tayar thakibo. Ahibo paribole, whole family ahibo paribole. Phik pra aha khan tu, ami khan tu ahibo paribo na, naparibo na, enaka brother tu bishi enaka hat bi kuri ase tai. Apni khan ke bi invite ase, phik pra aha khan bi. Kuntu jaga pra fasting ahi ase, Misba de, Mon pra, Phek pra, Kohima pra, Tuensang pra, alag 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 Meluri pra, alag alag jaga pra, compound di nugusile, ami enaka bonabo bhabi ase. Bamboo bai bonabo. Kile bamboo resource de, ekdam bamboo pra he gather bonai, bamboo pra he ghor bonai, enaka brother ekta yate fasting loise. Ami khan ke bamboo pra bona laga gather ekta gift dibole ase tai pra. Etu pra, etu advance Christmas de bamboo pra enaka storage bahar de bonabo naki? Enaka bhabana bi kuri ase de. Aru Isor icha hole ki jane alag dangor jaga de bi ground ekta de lobo pare ami khan. Isor laga icha de jabo. Ekdam prarthana kuri thakibo de. Okay. Apni diabetes bi ase, matha bi bikai, komor bi bikai, pet bi bikai, ting bi bikai, etu bi bikai, etu bi bikai, etu bi bikai, etu bi kai, etu bi kai, etu bi kai sai, enaka thakibo pare bishi na. Hoile bi Isor tu apni laga mon bisari ase, ne? Etu pra morom pra bishi mon di prarthana kurina buhibi. Yate tinta family te bacha laga problems bishi dangor ani kena ase. Parents khan humble hobo ahibi. Ami para loi kena. Bacha laga problems ani kena ase. Parents khan humble hobo ahibi. Moi laga, apni moi laga bacha ase, moi laga khushi, enaka bi nokuribo. Apni ki olop Homoi nimite Isor para apni laga bacha tu sabole di ase de. Malik tu Isor ase no. Etu para Malik Isor kuribole dibo. Aru ami khan tu tai ke Isor para hudi kena, tai ke Isor para ki direction kuri etu shikabo bacha ke. Amen. Uthaise koi ase Isor tu. Cemetery para uthaise. Ami bi cemetery para uthaise de. Kuta namani kena birai thaka tu, 4 sal bimar hua tu, ama para 3 days dry fasting lua para cemetery para uthaise ami ke. Aro Isor laga dangor plan. Ami laga jiban bi asurit Isor para ami bi Lazar nishina uthaise koa tu janabo nimite ami bi ekta Isor laga blessing laga jiban ase, enaka Isor ke 1000 times ek din te thanks di apni bi suru kuribi aji para. Thank you kobole Isor ke. Apni laga prarthana tu na, "Thank you, Jesus. Isor, thank you de. Thank you de." Mangi bole na, dibi, itu kuri dibi laga, kobole laga option bi nahi jai, nahi jai, thank you koa time te de. Ketia thank you koi jai, ini Isor para kam kuri ase ami laga jiban te. Amen. Hallelujah. Itu bi kobole bi ami khan aro itu bi shikibo lage, paribo lage de. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Stone, na? Isor para last time iman dangor stone Ayar laga family ekta te miracle number 1 kura time te Isor para jabole dise kile tai mon pura khulibo napare kena Isor para olop excuse banai kena birai thakise. Hoile bi ketia tai convert kuri kena yate Mizpah te Isor log pabole ahise, ami ke nohoi. Isor log pabole ketia ahise, ketia Bible khuli kena ketia pura suru hoise, Isor para tai laga stone te operation loise. Amen. Hallelujah. Isor para mata para loi kena tinta operation kuribo pare de. Etu para mon bitor te prarthana kurina bohibo. Etia ami ekta short. Praise the Lord. Doubt nokuribi, yate tinta ama khara hua tu atma te bimar ase. Kile komjori hobole di ase mangso di. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus knows our every need. Atma te bimar thaka khan khara hoi jabo. Praise the Lord. Hallelujah. Ami atma te bimar ase koa khan khara hoi jabo. Praise the Lord. Atma te bimar thaka khan. Moi prarthana kuribole bhal pa napare. Bible puribole napare, atma laga bimar. Oh, khara hoi jabo, apni laga mon te bishi kotha kure. Hoile bi apni kiba ekta la bandi kena rakha nishina. Mon khulibo napare kena. Atma te bimar ase apni. Apni prarthana bishi kuribole mon, hoile bi prayer points nahi. Bible bishi buji kuribole mon, bujibole mon, hoile bi tupuni lage, alsi lage, amoni lage bole thik, atma laga bimar ase. Hallelujah. We have a Jesus. Isor ke kobi, moi yate khara ase. Apni ke moi yate khara ase. Ami yate khara ase, kobi, prarthana kuribole, bohi thaka khan bi prarthana kuribi, prarthana kuriba. Because we do not carry.